Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onárar muntu ar kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 21 tarík, 12 mac 2024. Tóile uánor mazé tarík hoó no za. Báiyain, cúkuriya. Añárar Ruáingga koum goto haliya 25 taríkor mazé ziyán niki ettefakor abas moidanor mazé, ekkán moidanor mazé daháiye, yían loiyóre Mok de Bormáye ki hoódde, ki buzédde tará, yíanoré añára kena goríyore kiyal gorí saiyum zaga zagar mazé. Kiyólla eçé añára Ruáingga koumor bútore hodin Mogor ejen ar Mogor fúañti táhoiya, Mogor dalal, endilla asé de ítara, ítara no buzédde tolla, ítara Mogor dalaliyar de, Mogor ejen aijjó foijjonto boniyóre táki giyói de. Aijja ei Ruáingga koumor Bangladecór moidanor mazé endilla gorí daháiye de yíanot 1 lak Mogor himmot báñgi, añçórot báñgiyóre ódor dol óiyore fori giyói. Onorá hoi faro né? Ebbe homot 20 zonor uore heart attack óiyore mori giyói de endilla asé. Goto haliya 25 taríkor mazé. Mok, Mok. Moge hoódde ek zagar mazé, ek zagattún ekkán giya dekílam de, Moge hoitó saádde ar maramari gorá no foribó Arkanot. Yá asté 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 Mok zaigói faribá. Zodi maramari goródde zodi óile Ruáingga koumor loiyóre, eçé uggúa eéne am pablik uddúa tái no faribó Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor fúañti. Ruáingga koume engorí bisáibo. Ruáingga koumor hálot bodoli aigiyé goi, en hoitó saádde Moge. Aññí goto haliya zaga ma telifón maijjí, Aikkafor nise Poktumuruni. Hóbor iín onlainottún sai no failleyó maincór muke muke éçe foijjonto giyé goi. Ikká foijjonto giyé goi. Tará éçe kessú murubbi ókkole hoiyé de hotá mozin, éçe ziín niki Mok asé, Mok iín uddúa hañdura hañdura mikká óigiyé goi de hoódde. Tóile aréntu kessú Mok Aikkafor thoónot zaiyóre maramari gorér goi, ódode militariye taráre Aikkafó diyóre zaibou goi. Aikkafó honó no diyóre zaibou de noó. Kiliyar gorí diyóre Bormar hókumot Arkanottú zaibou goi. Maramari no goríbou. Moge 2 gónta, 24 gónta thaim diyé, 24 gónta ma 24 gónta no lagibó, militarittú zaiyé óibo. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tóile añáráttu ar dóra no forer. Ziyánor mazé militari hókumot accíl, híyanottún zodi zargói de zodi óile, ar añáráttu kiliyar gorí ailor keñça saf goríyore tuliyore loi félaiye. Ailor mazé keñça tákile aili babaye añçi no fare. Keñça gole de. Keñça ailor mazé de keñça, bet keñça dile, bet keñça zodi tákile manúic íbabaye no za. Bet keñça inse, muinna muinna ói táke de tolla, théngot gole de tolla. Toi yíanolla, ehón keñça zodi saf gorí zodi ailottú saf ói zagói, aili babaye añça za. Yá añáráttu Arkanor mazé zodi kiliyar gorí Bormar hókumot zodi zargói de zodi óile, añárálla kiliyar kúla. Ruáingga koum háliga Mongdu Busidongor gún ettefak de noó. Haliyar gán dekí Arkanor bútore ziín niki Ruáingga musolman asé, iíno beggún ek awasor mazé ettefak. Házar házar noujuwan ókkol Arkanor zobinottú fottí ek farattú ódode onorá zendilla niki abas tuilló, abas hínor bútore góliyore aizar goi. Aziya folana farattú, dosana farattú, ín nam hoó no forer. Fottí ekkán farattú, fottí ekkán farar mazé asé murubbi. Tóile ettefak asé de tolla murubbi asé de. Ettefak zodi no táito, murubbi no táito, murubbir hotá no fúinto. Añára mair háile háiyum, fiça háile háiyum, tarforó ettefak tákiyum, ettefakor rasta loiyóre añárar zodi zaigói yó duniyaittú, añárar nati futi, añárar fuain sáin, añárar cúti, iín óile Arkanor zobinor malikdar boniyóre tái faribó. Endilla hoiyóre Arkanor zobinor bútottu uddá abas yían aiccé de yían dahá giyé goto háliya. Tó añára hoçé así? Añára zodi éçe bútore dóro Arkanor mazé 10 zon asé, Rohingya koumor muhálek, Bangladecor muhajir kemot 20 zon asé, 30 zon. Tóile baáror decor mazé 10 zon, yáttun ar beci no táibo, ar no 40 zon táibo de Rohingya koumor muhálek Mogor faáñtor mazé. Tóile Mogor faáñtor mazé sair zon ine, honó hálotor mazé Mog zodi Arkanottú zodi fúri ari zodi dáile ói, gile Mog zodi fúrai gile ói, ó 40 zonor hálot ki óibo? Baár decor mazé 10 zon asé de ine na, ari giyói, ine de hanza mari debo. Añára tuáñrare hoilam ni, ó 30 zone zodi tarare zodi hoó, ya kene óibo, tuáñrar hotá dóri añára endilla goijjí, ya añárar hálot keén óibo? Ín añára tuáñrare hoilam niki? En hoiyóre baár gunore tará juab dibo. Ó 30 zonore. Tóile 30 zon ín Mogor fúañti ek kumottá sita hola. Ítarare de honó Allaye hédayet no dibo. Ín hár ek ekkán decor mazé azadi loiyé de decor mazé ódode endilla asíl. Accíl de tolla azadi loi faijjé de. Endilla zodi dojjal munafik zodi no tákile azadi tokkor ói loi no fare. Ódode dojjal munafik ó lage borhotolla. Íne agottú dahái de dua, añára en goijjum, añára endilla goijjum, añára entú mariyum, en hoiyóre uciyar gorí de de tolla, ó dojjal ínor uciyarittú salak ói zagói. Sóiyi gún salak ói zagói. Uitará kessú gorí no fare. Toi dilor mazé thok táke de tolla, ó folana ede añárar ede endilla goríbo hoiyé, en hoiyóre dilor mazé thok táke de tolla buli kessú gorí no fare. Uciyar táke de. Toi yíanolla buli fottí ekkán decor mazé ódode dojjal munafek ókkol accíl de tolla buli, endilla fottí ekkán dec, zedún niki azadi loiyé de dec asé, ínor mazé ódode aijjó foijjonto asé. Ya, ar noile hórat mager, ar noile fongu boni giyói, ar noile matá hóraf ói giyói. Kiyólla? Ítar gán kessú no, íte onokgán ono ono fol ói giyói. Ehón íte zodi ódode beça kuwalaile, meçir tole zargói, honó bitte folai solai gorí óile duniyair uore tákibolla saá dua. Oçé gileyó sesibo, hoborot gileyó sesibo, akérotot gileyó sesibo, ar duniyair uore zodi ódode beça kuwalaile eçiyó sesibo. Yíanolla buli e folai solair mazé honó bitte duniyair uore óile basibolla saá dua. Te añárattú ínore fikir gorí honó faida nai. Mog fúrai giyói, Rohingya koumor dojjal fúrai giyói. Ekkán hotá mone rakíba de, zedún bái ende ettefakor abas diyó, Allaré saite, Allar uore házir nazir goríyore, onorá ettefakor abas diyó, entún ek zora borodda fissá no di, fissá hái no faribá. Ettefak loiyóre, Arkanor zobinor mazé beggún goliyóre, dúil fúçoni goríyore, dúil fora mare fán gorí gorí, India gorí maro, Arkanor zobinottú Mog kiliyar ói zagói. Kiyá, Moge ziyán niki hát báñgi giyói, Mogottú ziyán niki himmot báñgi giyói, yíanor mazé zodi udu uggúa dóñk dola zodi dile mottor, fuçi mas zeén átta zaibar agottú ene ailor mazé bari háiyore mori zagói, yá yó fuçi masor nan gorí, entú zodi Mondu buzi, ude Monduttú zodi uggúa dolan dile, Fura Arkanor matá zaiyóre uñte fori fori mori zaibi. Mog. Iín naffi haiya Mog. Naffi haiya Mogottún hoddúr himmot de yián, yián añára zani. Himmot nai, Mogor rahámot nai. Ekkán hoi faribá. Himmot nai, rahámot nai tarattún. Honikiyóre kusóle faijjé, íbare maitte háitte kuçite ek fúça dua rahámot hodin tarattún no. Zodi ítarare dóñk zodi diyé hoilé, himmot adde ziyán rahámot accíl, iín hontú zagói, ítarattú tuá, ítara nize yó hoi no fare. Etolla bóli añára Ruáingga koumottún beci himmotor sáte zendilla niki abas tuilló, endilla abas loiyóre Arkanor zobinor mazé ude uggúa dóñk, uggúa dhola onora diyóre dahó, ó báiyain, Allar waste onora dekíba de, añárattú fura Arkanor matá matá zaiyóre kuna kuna sáf gorá no foribó. Arkanor kunattú uddúa lori zaibói goi ek kumottú. Larái gorá no foribó añárattún. Añárattún larái gorá no foribó de, tarár mukóttu abas aiyér de. Tará zodi añára Ruáingga koum loiyóre larái goijjé de zodi óile, ar taráttún honó mikká zindigani goríbar ekkán sára no táibo de. Hotá buzí faijjó né? Toi yóre añára onora kessú báfa sinta gorí yóre buzí fari. Acá gorí de yián eddúr mar rakíyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.